Kia ora e te iwi e haere ake nei I te karere ko te hia o te kāwanatanga ki te whakakore atu I ngā kaunihera a Takiwā. Ka tuku I te haipapa ki etahi poari hall ko Moko Tepania te kahika o te kaunihera ārohe o te hiku o te ika ka rapu ake tātou I ona whakaaro. I tū atu I aia he manuhiri rangatira no tā te karere I tēnei rā, ko ia ko te minita whakawhanake rohe, o tira minita whakawhanake Māori me te minita atawhai hoki tama pōtaka, minita o te papātawhai. Ko ia e tino wero hia nei e te iwi o ngaitahu I tēnei wā. Ka te iwi kei ngā uri o te ruatāngai tēnā koutou katoa nau mai anō ki te karere. Ko ia tētahi o ngā kaiarahi iwi, a kaiarahi poari tautohito o te tai tokerau. Ka tahi anō a Pita Tipene, a kā ko paua, hei toihau o te kaunihera a Takiwā o te tai tokerau. Engari tērā pea ka poto noiho tāna noho ki tērā tūranga ike ona. I te hia o te kāwanatanga nei ki te whakakore atu I ngā kaunihera a Takiwā. Huri noa I te motu. Kaya Harata Brown, te roanga atu. Ko te kaunihera ārohe o te tai tokerau te manatu tiaki I te taiao, whakahaere I ngā taonga o te taiao mai te kaipara ki te reinga. Kei konei katoa mātou ngā kaunihera mo te iwi te take, mō ngā hapori, mo te taiao te take, nā reira e titiro atu ana mātou me pēhea e anga mua I runga anō I ngā whakaaro o ngā iwi o te tai tokerau I te tuatahi. Hakua kātahi anō ka tū ngā pōti kaunihera me te whakamana ko Pita Tipene o Ngāti Hene te hea mana hau, ko ngā tai o Panoni te haere ake nei. Mō ngā whakataunga tiriti, koe wena ngā mea me āta tirohia, kia tiakina e te kaunihera, e te kāwanatanga. What about iwi? How will they be represented on these boards? Well, any existing treaty settlement, of which there are many that involve regional councils, will be carried through into the new system. So we're not proposing to get rid of existing Crown treaty obligations in relation to that. But there's no mandatory role for iwi representation on the combined territories boards. Why not? Well, because the government's view is that we don't agree with separate representation in that regard. Ko tā te tono, te kaumātahi ngā kaunihera ārohe, ko te tai tokerau tētahi, ka taka ki raro I ngā combined territory boards. He mea tōpu I ngā koro matua me ngā kaunihera, e kore e tau mā te pōti kaunihera ārohe. It has been absolutely hopeless how much we have bound this show up in bureaucracy and red tape. That has to stop. No other government in recent times taken on the RMA reform like we are. It's going to be a major reform of this government and we're going to simplify it. Future state of local government in terms of what they do is very different to the status quo and the activity that will in effect be removed as a result of RMA reform will correlate in terms of who does what. Hei tā te kaiarahi nei ko tahi tonu te mahi, he mahi mā te iwi. Me whai reo ka tika. Ka tūwhera ngā tāpai kōrero mo te tono hau, taino atu ki te rua te kau o Puere. Harata Brown, te karere. Nō reira, heha te pānga o tēnei hia o te kāwanatanga ki te whakakore atu I ngā kaunihera a Takiwā ki ngā kaunihera ārohe. Ko Moko Tepania te kahika o te kaunihera ārohe o te hiku o te ika. E te rangatira e te hoa e mihi ane ki a koe tēnā koe. Hei, mihi nui ana ki a koe te wharata. E hoa, kei te taunga wakarere rangi koe o kirikiri roa. Kirikiri. E whakatika ana ki te haere ki te hui a te maruata I te whanganui ātara. Ko te take matua, ko tēnei take tonu nei mo te hia o te kāwanatanga. Ki te whakakore atu I ngā kaunihera a Takiwā. Te kaumātahi, huri noa I te motu. Kia o mōhiotanga e Moko. E pēhana ngā whakaaro o ngā kahika Māori o te motu ki tērā hia o te kāwanatanga. O tira o te maruata. O tika tuatahi ake ne, a haunei nā tahi no katoa I roto I taku pōti, ana I tū ke atua hau mo te kaunihera o te hiku o tika, kaua ki te kaunihera a taia o te tai tokerau, engari I raro I tēnei kaupapa ko hakatakotorea ko tāpaitia e Wenerei minita, ko tōna tikanga ka huri ahau, tēnei koromatua, tēnei kahika nei, hei kai kaunihera mo te kaunihera taia o te tai tokerau. Hanga a wanga māharahara ana hau ki tērā, e mohio ana hau ki te hui a pōpō
o te maruata ka tino wānanga ai mātou ngā mema Māori o tēnei rohe whānui I roto I ngā kaunihira ki tēnei kaupapa. Me taku mōhio tonu ko ngā āwangawanga, he āwangawanga mō ngā take Māori, mō ngā take mō te taiao, mō ngā take mō te māngai o te Māori ki roto I Wenerei kaunihira. Tahi no wetahi kaunihira ka pōti hakai kia ūtonu ko ngā wāri Māori I ainei nei kite ana I raro I te hiehio te kāwanatanga ka haka koringia wera tūru, rakau I te tika. Nā reira, ko te hiehio o te kāwanatanga, ko te tūraki I ngā kaunihera takiwā, te kaumātahi huri noa, kaunihera tai ao rānei, ka whakatū rātau I etahi poari o ngā kahika o ngā kaunihera ārohe, ka are hoki he tūru motuhake mō ngā iwi Māori, ka pēhea nei ki o whakaoro, ka pēhea nei te mana o ngā iwi, me te mana o te tiriti o Waitangi, I raro I tēnei ahunga hou a te kāwanatanga. Ai, mōhio ke ana hau ka memeha kēne I roto I ngā whakaaro I roto I te pai poto kei a rātau. Te pai tawhiti karere kēpea, engari I roto I taku tirohanga me taku mōhio ki te kaupapa ko haka takotoria. Ka meha ke te wairua, te mana me te tika anō hoki o te noho o te Māori me ngā kaupapa Māori me te hakaaro me te ao Māori I roto I ngā hakahaeretanga o ngā kaunihira ārohe. He rereke ko tā te tirohanga o tērā kaunihira o te tai tokerau ki te tirohanga o taku kaunihira o te hiku o tika. E mōhio ana ka taia te haka kotahi, ko pērā ki roto o tāmeki makaurau, tūranga nui ākiwa, te tairawhiti, ki roto o tāhimana me wera atu o ngā momo rohe. Engari kia tai atu ki taua wā ka mōhio mena rani ka noho ko wera haipapa ki runga I wōkupoko whiwhi me te kaunihira o te hiku o tika, e mataku ana hau ki te ngaro haere o tērā reo mō te Māori I roto I ngā āhuaranga. Ko te mea pai kona I te tai tokerau, e ko tahi ana mātou ko ngā koromatua, ko te hiamana o te kaunihira o te tai tokerau o matua Pita Tipene, kia āta mahi tahi ai mātou katoa mo te pangaketanga o te tai tokerau te take. Me te mōhio iho, ne, Moko, he maha ngā whakataunga tiriti, ngā whakahaere kāwanarua I te wai Māori, ngā whakaitanga tai ao, wainganui te Māori me te Pākehā, kei ngā kaunihera ā takiwā e noho mai ana. Kei te pā heke rānei, e ne momo kaupapa I raro I tēnei hia hou o te kāwanatanga. Tika tonu rāne. Ka whai hakaaro ake hau ki ngā mana haka hono ārohe ko Waitohua ki Wainganui I te kaunihera o te tai tokerau, me ngā iwi me ngā hapu o tēnei rohe. Ka pēhea anō ko te mana me te reo o te Māori ko haka manatia I roto I wera momo tuhinga, I roto I wera momo tiriti, I raro I te hakahaeretanga o te rohe I tētahi Complied Territorial Board ko haunahe anō tērā ka whai reo atu pea. Engari anō mo taku pisi haere mo te hakahaere I taku kaunihira, ka hikia tonu rātou kia hakahaere hau I kaunihira ke atu, ka pēhea te premia, mena ka tohu atu au ki aia, me hakahaere ia I motu I whenua ke atu I tēnei o Aotearoa, hanga pōrangi ke. Ka pai tēnā tauira e hoa, ka aha te premia. Ka pēhea rānei te premia mena ka ki me whakahaere koe I tēnei whenua, me tētahi atu whenua I te wā kotahi. Ka mutu e hoa, e ahu atu ana koe ki te hui a te maruata a pōpō no reira. He aha te karere nui, te karere matua. Kei te kawea e koe ki taua hui, ki te ture I te kāwanatanga, tēnei whakakoretanga o ngā kaunihera a takiwā nei. He hanga mahi a ngā kaunihera a takiwā e manoko nei koe, kia tāwharau tonutia, kia whakaruruhau tonutia I raro I tēnei kaupapa, kia kaue ngaro I tēnei whakakoretanga o ngā kaunihera takiwā nei. Te rākau haka marumaru e tiaki nei I te iwi I roto I te āwha, I roto I ngā āhuaranga mōrearea, ka tai mai ki runga I ngā take o te wā, ne? Tērā te tahi mea nui hakahaere hiana e te kaunihira ārohe o te tai tokerau. Te mana o te reo Māori I roto I ngā pūnaha o te resource consenting mo te tukutuku I te tiko, te wai tiko, wai parapara, wai āwha, wai Māori, wera momo mea ā taio katoa e hakahaere hiana I te kaunihira o te tai tokerau, ka hore ahau e hihiana I roto I Wenerei āhuaranga kia kite I te mahi a te kāwanatanga, kia panake I wera ki te rāpehi, kia waiho mā rātou ke e tuku I te kino ki runga I a papatu anuku ka hore.
Rawe Moko e mihi nui atu ana te karere ki a koe, tō whakawāte i a koe, mohi ana koe, tatari ana koe kia. Piki i te wakarerangi ki te whakanui ātara, kei te taunga wakarerangi o kirikiri koe e hono mai ana ka mihi a te karere ki a koe. I enei maramara kōrero, engari te atahua hoki o enei kōrero me ki pēnei a hau, he maramara paunamu. Ka mihi ki a koe, hoa tēnā koe. Ei, tēnā koe mara, tēnā koutou. Ka rawe. Hoi anō rei tiwi, hei muri ake i ngā whakatairanga ko te pāti nā hinara ka hono mai ki tā tātou a Wāhanga ko tamapōtaka, minita whakawhanake Māori, ātai hoa kene. Kuia ka rangatira rawa tūnei a te karere i tēnei rānei e te iwi, te hononga mai o te minita whakawhanake Māori, minita papaata whai hoki o tamapōtaka ki tā tātou a Wāhanga, e te raukura ka meha o te au te kāreti, e mihi ana ki a koe, nau mai rā. E te mārohi matātoa o te ao tiwi, tēnā koe. E hoa, kei te whai koutou o te kāwanatanga kia kore hāhā i a koutou ngā kaunihera a takiwā nei. Ai rānei ka ngaro ngā tika te mana whakaawe rānei o te Māori ki te wai Māori ki ngā taketaia o hoki i raro i tēnei kaupapa hou a koutou. E kore e ngaro te mana Māori ki ēnei āhuatanga o te tai awe hoa. Me te mohi hoki e te o ngā kaunihera takiwā nei, he pai no rātou ki te whakatina nei ngā whakataunga kreme me te wairo o tō tātou tiriti. Engari e ti, kāri te whai, taima whai haora rānei moera momo take. Nā reira, kua kite hoki, kua rangono hoki ngā kōrero a te minita pihopa me tana kāhui tautoko. E haere ana te kaupapa, engari kaore anō kia tau te pire ki mui te aroaro te whare pāremata, he kaupapa anō, he kōrero anō, kei te haere. E kōrero ana hoki tō hoa pihopa kia kaua rawa te Māori e whai tūru motuhake ki enei poari hou ka whakatūria hei whakakapi ake i te tūranga o ngā kaunihera takiwā. Pēho whakaaro ki tēnā. Ai rānei me whai tūru motuhake te Māori ki enei poari hou ka whakatūria e koutou. E hoa kaore anō kia tau te kōrero ki roto i te whare pāremata. Koira hoki kua kitea ko rangona e ngā whakatau. A minita pihopa me te mohi o hoki i roto i tāku e titiro nei, e rongo nei, ka hana te kāhui Māori ki te whiriwhiri, te kāhui marea ki te whiriwhiri i te kanohi Māori, ki rungi ngā kaunihera a taone nei, ngā kaunihera a rohe nei. Nā reira kare kore kitea e te Māori ki rungi i rā momo kaunihera takiwā. Kia tahuri ake ki ngā kaupapa taia o ngā kaupapa papaata whai. Nā hei tā Justin Tipa kai whakahaere i te runanga o Ngaitahu. Ko te huanui ka puta i o whakahoutanga ki ngā ture papaata whai. He whakatūmata iti ngā whenua o te papaata whai i raro i te konehitanga. He momo tāhai hei tāna. He whakamana kore hoki i te whakataunga tiriti a Ngaitahu. He ato whakautu ki tērā kōrero ana. O ko enei kōrero kua takoto atu ki mui te aroaro te kōti me te moi o hoki ko rāhui tia taku arero ki te ata a wherawhere ngā kōrero ki te kōti. Engari, ko ngā mahi a te patpaata whai tēnei wā, he noho tahi, he wānanga tahi, i te anga whakamua o tēti pire kaore anō kia pātuhia, kia tuhia rānei e ngā kaituhi ture o te whare pāremata. Nā reira, tārea te wā hoki, ka kite i eti whakaro ki te ata whakarewa i ngā ritenga me ngā tikanga a ngā iwi i raro i ngā whakataunga tiriti me rā āhuatanga engari ko tōna kōrero matua ai rā neke atu i te ono takau, whiti takau o raupea o ngā whenua kei raro i te whakahairetanga te papaata whai kei roto i te takiwā o Ngaitahu. Nā reira, me noho, me haere, me wānanga kātika i Wainganui i tērā iwi taurikura rangatira o Ngaitahu kia kite hoki te māramatanga o tēnei kaupapa. E hoa, hei whakakapi ake, he Māori koe, he Māori tāua, kāre kore, kua ata noho koutou ko tō whānau, koutou ko tō hapu, ko tō iwi ki te kōrero, ki te wānanga i ngā kū raku i ngā raruraru o te wā kua pātu nei ki te pāti Māori.
E aroha ana koe, e ngākau nui ana rānei koe ki te pāti Māori, kia tūtonu te pāti Māori, haia hātu rānei māu nā te mea, kei te taha matau koe o te whare, kei te taha māui te pāti Māori, no reira, haia hātu māu matama pōtaka ngāraru o te pāti Māori. E hoa kei te taha Māori au I tēnei wā, me te mōhio hoki, ēnei āhuatanga e pānei ki te pāti Māori, e pērā ki ngā pāti katoa o te whare pāremata, he wā ka piki, he wā ka heke. Me te mōhio hoki, kei a rātou e ti paku kōrero, e ti kōrero nui I tēnei wā, engari ko wai ka hua, ko wai ka mōhio, a pōpō pēr, kei te pāti Raipa, kei te pāti Kahurangi rānei. Nā reira, ko tāku ki a tātou, ngā uri me ngā uki whakaheke a ngā iwi Māori, kia kaha tātou ki te āpai ngā tikanga tupuna mātua. Kaua riro ngā tōranga pū o te wā e whiriwhiri te huarahi tika mō tātou whānau hapu iwi marae hoki. Engari whakakotahi tia tātou ki ngā tikanga tupuna mātua ki te ātatiaki ngā tamariki me te taiao me rā hauatanga katoa. A tāhua tēnā whakautu e te rangatira tama. Mihi ana kia koe I te tāhua o tēnā whakautu. E rite ana ki te tāhua o tō hurungutu I tēnei wānei e te hoa. Engari ko te tumanako ia, hei te mutunga o te marama o Noema nei, ka heua e koe tēnā hurungutu I tō kanohi. E mihi ana kia koe te rangatira tēnā koe. Mā te rātapu hoki e ngaroa I tērā hurungutu e hoa. Bia ne kia koe, tēnā koe, tama pōtaka E TV minita whakawhanake Māori. Kātiha, he hōkai a whakamua nui tai ore ore mō te hapori turi o tēnei whenua. Kua mahi tahi te tūwā papa turi o tēnei whenua rāua ko Karere Technologies. Kia otia ia rāua he whare puka puka mati hiko o te whakatū. Hei oranga hou mō ngā turi. I haere tā tātou kai kawe kōrero a mārena mane ki te whakarewatanga. I reira te hunga turi e whakaputa ana I o rātou whakaaro ki tēnei hangarau hou o te wā. Aha ko te kiki o te whare I te tangata, he noho puku. Ko te oro noi ho o ngā ringa e kōrero ana. I te rangi nei he āheitanga hou, kua hua mai. Truly for me, growing up as a turi Māori, I feel like, as you probably know, turi Māori communities don't get a lot of access. There isn't a lot of visibility. We miss a lot of information, and there's a lot of barriers. Others are more fortunate than us. We as a hearing community take that as granted, but it's so beautiful that if we could come up with something that would make everything accessible. That's how Karere started. Kua hono te ratonga tūwā papa turi o tēnei whenua kia Karere Technology, a mako nei ka wātea te reo rotarota o Aotearoa ki te ao matihiko, mā ngā āhua a AI e whakamaori, e whakawhiti kōrero hoki, mā te reo rotarota o Aotearoa. I am so excited. It was something that I was incredibly passionate about, and I really believed that NFT needed to invest in this project to bring it to the deaf community in Aotearoa. So I'm just so excited that we're at this stage. I ai ki te tūwā papaturi o Aotearoa, he tuatahitanga tēnei kaupapa I te ao whānui, mā te uru I ngā ariā o te reo Māori ki te taha o te reo rotarota, kia whai wāhi ai ngā reo mana e toru o Aotearoa. Growing up in a Pākehā system, in that education space, and having to adapt to them, this is an opportunity that we can take on ownership and have our Māori concept signs and our culture within our native language. And many times when we go to the marae or we have kai or with our whānau and we are seeing all that opportunity, we can use avatars to feel connected, and that will be quite important, I think, for us. Whai muri mai I tōna pakanga ki te mate Menez I tā te tumu o Karere Technology e whai ana I tōna tohu kairangi ki Waipapa tau Matarau, ka ngaro te rongo ki tētahi o ona taringa, nā whai anō he kaupapa tēnei e titi nei ki tōna ngākau. In Farsi, which is Iranian language, Kara means something very efficient. And what we want to do is we want to make accessibility so efficient that for
for every organization, giving a sign language accessibility become a no-brainer. Because New Zealand Sign Language is our official language. It's so beautiful. It has so much heritage. Let's make it accessible everywhere. Ka mutu pea tēnei kaupapa mo tēnei rangatahi Māori. Hei tāna, mā tēnei kaupapa e hono ai anō ia ki tōna ahurea. He hononga, kua roa ia e whai ana. Oh, I'm feeling excited about it. Te ao Māori in our communication and being able to use that and see that on the avatar, very exciting. I think for me, Māori communities coming together and being more confident, and one day we'll all be able to thrive. Whakarewa ai tēnei kaupapa AI hei ngā marama e ono e tū mai nei mo te hunga turi kia ngā tituri rānei. Ka pai mare nā muri ake i ngā whakatairanga ko ngā huarere o te wā. Ka tie te iwi e haere ake nei a ko ngā tohu huarere mo a popo. Ka tiha e tiwi koe nā tā te karere mo tēnei rā, e mihi ana ki o koutou hūri no i te motu me pēnei te ki, me pēnei te kōrero. Kia ora tātou.